Dai via! No adesso fallo tu, fallo tu e io farò sempre dietro Ti chiamo, tirare giù qui, rinno Non vogliamo Che gnozzo Un altro video Un mio altro video Ma a dove? Guarda la nere suosta Oh, ci sei? Sì Un costruccio malato Oddio Aspetta Scuotiamo un po' anche noi, rinno Scuotetemi anche voi Ah, rinno scuotto Ancora, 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 ancora Non ce n'è più No, no, prova di nuovo più forte No, non c'è arrivata quella di sopra Non c'è arrivata Non c'è arrivata C'è arrivata C'è arrivata C'è arrivata C'è arrivata E' un ammazzo Ahha b.... C'è arrivata C'è arrivata dai continuate da sto cazzo fategli sto benedetto vulvo e basta